ithi ifuna ukupholisa ntoni ulwimi ayifuna uhlala mthunzini umthunzini engekhoyo Amen. ifuna ukupholisa ntoni ulwimi that means itshana ngaphi nangaphakathi Amen. isimanga ayifi Amen. ayithi ife iphele ngabikho nto kunayo Amen. itsha oko ebusuku nasemini Amen. afanga lo mntu Amen. amen Amen. nangayixesha uyesu evothulazela ungcwatyiwe sele 4 days wathi umhlobo wethu ulele masihambeni siyomvusa lebuthongweni Amen. amen lasizukufa Amen. umntu yasulingaluya amen Amen. and then xa ufika unyana khalekile wangaphinda thini avuswe haleluya Amen. so for your sake koncedekela abantu abaninzi kuze kube phakade Amen. amen Amen. and ngoba phakade ngena phakade haleluya Amen. because kuthi uyesu alpha ungu-omega kodwa ngicela ukuxelela before kuthi u-alpha ebehlele khona Amen. xa uthi u-alpha naomega kuthiwa ekuqaleni naphi asekugqibeleni iziqala ntoni nesiphelo asikho isiphelo kwenu thixo Amen. amen Amen. noba sekupheliswa eli iphakade kovuka elinye iphakade elingunaphakade kanaphakade Amen. amen Amen. that means ubomi bethu abupheli Amen. haleluya Amen. sokuthi xa esenza umntu wakha udongwe haleluya Amen. that means umntu wayehlele khona xa elidongwe Amen. ingekadalwa mntu umntu wayesekhona Amen. haleluya Amen. ngenxa ibhayibhile sasikuye uthixo umhlaba nezulu lingekadalwa sikuye ubani uyesu Amen. haleluya Amen. into yenza ake edale umuntu wafaka into efunye khona ukuze abe ngumuntu ohambayo abe ngumuntu othethayo haleluya Amen. andiswayo xa befumleka komndeni kuvele kuthiwe usisikile kodwa abeyela Amen. haleluya amen Amen. so ngenxa yakho funeka kubekho abantu abawuphila ngonaphakade Amen. ngoba wena namhlanje uphila ubomi obunaphakade Amen. amen Amen. wena wenzela umnceba umntu nabanye abantu bawenzela wena inceba Amen. wena wenzela abantu inceba nabanye abantu bawenzela abantu bakho Inceba. amen Amen. wonke umntu utyala umbona ekhadini yakhe kokurhuma umbona Amen. amen Amen. ndithe ngobe nomsilo ndithanda ngenxa yanto yenzeke edripsense Amen. yodikiyela amakhwenkwe Amen. ndani njengabetyala imbumbule entlokweni zabantu Amen. nakwezawo entloko amakhwenkwe othini yatyala imbumbule Amen. amen Amen. ngoba athi amaxesha athethayo umntu uvuna into ebeyilimi Amen. amen Amen. if esikoleni uyafunda kwanxa ubhalayo ubhala nokutheni Amen. athi umisikokole sakho ezanto kutheni ubuyibhalile Amen. xa kubuyirizatsi zani kutheni ubuyibhalile amen Amen. njengoba sikhonza nje ngenye ilanga koze kutyhile incwadi kufunde amagama abantu betheni abekhona Amen. haleluya Amen. uqale ngencwadi yokuqala masidla ndawo kwizityhilelo chapter 20 kovula incwadi yokuqala incwadi eyesibili Amen. amen Amen. incwadi yokuqala izovula kujonga amagama abantu atheni abamkeleleyo yesu Amen. abangamamkelanga abasuka kwakwincwadi yokuqala Amen. amen Amen. xa uphinde ufunda yesibini kuphinde kujonge le ncwadi yesibini uba ibhale nto ibhale imisebenzi uba ngoku bebesibabele bamkelile uyesu bayebenza ntoni ngaloo nto Amen. kuthiwa incwadi yemisebenzi Amen. amen Amen. so ingumsebenzi wethu into basibelapha namhlanje Amen. haleluya Amen. so ngenxa yakho for the sake of wena ulapha Amen. nabanye abantu baze basindiswe Amen. for the sake of wena ulapha ngenye ilanga uyazungena ezulwini Amen. amen Amen. andafuna ibhayibhile kusityhilelo sam 13 Amen. haleluya Amen. ndafika phaa kunendawo ethi umbono wabasindisiweyo ezulwini Amen. amen Amen. yabona kahle nje uba ezulwini koze kuye abantu abatheni Basindisiweyo. ayizange ithi
umbono abantu abahamba icawe phi ezulwini yathi umbono abantu abasindisiwe Amen. ezulwini. Amen. Hallelujah. Amen. So for the sake of wena usindisiwe uzongena phi ezulwini.